Laug Lauj na, laug Txooj Yam Lauj nyob rau hauv dej nciab na, tug muaj huab na, ob tug peb tug me nyuam xwb. 2025 lub 2 hlis ntuj 2026 na. Txwm rau peb lub hli Hmoob tag rau hnub no na, lub 3 hlis ntuj tag kiag rau hnub no 30 hnub no na. Dab laug laus no tau tso peb tseg na, cov me nyuam poj niam ua tseg, ces lawv lub tsev zoo los tsis tau tsev nyob na. Tuag hmo no kiag xwb na, hmo thib 25 no tsaus ntuj na. Kwv tij neej tsa phooj ywg tuaj coob kawg nkaus na. Yog lawv lub tsev no ces mus qhov ua laib kiag sawv daws no li ntawd no tab tom ob leeg xwb. Tuag na, tau tsev nyob los lawm no tso tsev rau poj niam, poj niam los hluas hluas ces ntshe xyov puas yuav nyob li. Yuav tso tej tsev no tej me nyuam nroj ntsuag nyob xwb lauj. Kwv tij neej tsa phooj ywg pom qaib se teb, nyob ces paub hnub nyob xwb na, tsis paub hnub mus na. Dab laug Lauj, laug Txooj Yam na. Saib no kwv tij neej tsa phooj ywg tab tom tuaj coob. Thaum no na, pom sua txhawb nqa tau no mus ces yog cov poj niam hluas li dab laug Lauj tus no ces txiv tuag tag ces kho yam seem ces twb pib nrhiav hluas nraug nrhiav txiv xwb lauj. Nws txawm tsis nrhiav luag los luag thiaj nrhiav yus lauj. Tau li lauj. Tag nrho sim neej rau hnub no na, sawv daws laus mas tuag, tab sis txog lawv niam tias tuag hluas no mas lawv thiaj nco thiab no xwb tsis dag na, ua neeg nyob nws xav tuag laus xwb. Laus ces tias laus laus ces tuag tsis tsuag tawm mus ua tus tshiab ho tseem hluas li no no mas tsis tau xav tuag na. Li ntawd kwv tij neej tsa phooj ywg, hais nkauj cov muam cov kwv tij nyob deb ne yog tias pom tuaj txhawb tuaj se na, se thiab tsa pem tib si thiab. Hluas los cov tuag lawm ces ntshe tsis sib ntsib sib pom yog ntxiv li na.